Tuni video kang kizaina pen thudang ahi sia, Pu Hat Go thu tawmkhat gen nuam ka hina le tua Zo Centenary a laibu bawl ahi Sia Thawng Khan Sing in a laibu sungah ka pu thu le ka pi min hi loin guang ahi manin tua mi a thuman a gen nuam ka hi. Khatna, ka Pu Hat Go pen a tangval patin Sia Vial Nangte tawh na kituiphum khatin, tua mi a kituiphum zawh ciang ama Khendat khua pali a sep kawm a tom theithei in vat ngau a piantit friend gamah va kuan ta in, tua zawh ciang 1919 kum ciangin Tonzang ah hong tung kia. Tua mi Tonzang tun ciangin, tua laitak in innpi Pum Za Mang ahi a, Suhte Be ahi a, ama le Sia Vial Nang la piangtha ta ahi ciangin, na kilem ta loin ka pu pen Phaitu ah na lal phei. Sia Vial Nang pen dawiten a tha ding cin tu laitak a mipil tampi khat i piankhiatna hi tua tualpi cia kadang a cina tu laitak a BHS Tonzang a cina mun pen cia nawngpi in dawi tam ci ta tamin tua tengah dawite tha ding silel veve ding cia Sia Vial Nang tua tengah ten theihna ding mun a pi lian a mun dang a tengsah lo ci banga Pasian thu Tonzang khua sunga innpipa tawh, innpipa la dawi bia hi cianga Pu Hat Go le Sia Vial Nang la Pasian thusang thu um hi ta hi cianga na kilem ta lo uh. Tua tah ciangin 1919 kum ciangin Pu Hat Go Phaitu ah na lal phei in, i pi uh Pi Lam Za Vung Dop Mul Be tawh na kinung in tua sung panin aman tanu tapa kua na tawi ci vai hi. Tua mi sung panin a dang ha le suan nei teng gen ngaungau vangin tua na ka pa le ka ni Vung Za Nian beh dam lai in a dang teng pen tuamtuam tawh dawi tha piah ci phial ding amah, a nuasia sagih nuasia ni beh hing lai, ka ni in zong tun zong Tonzang ah sawt sim ta i aw. Ei nuasia zo, tua mi ka ni suan le ha pan, tua na Tonzang ah tun Sia Vial Nang biakinn ah assistant pastor, Pu Hat Go sisan sung pan a sia sem, Sia Vial Nang biakinn Tonzang ah, a theiten, tua tengah Sia Thangpi om i aw. Tua ciang ka pan Pu Hat Go le Pi Lam Za Vung sung piang panin ka pa suan le hah kia ci vei. Tua mi sung panin ka pa Thang Khen Kham in Nu Niang Man Vung tawh i aw, Niang Man Vung i ci pen tu laitak US a om, i thei deuh dingin Doctor Pau Ci Nen te i u Kawlpi ah ka Pu Let Khan Mang, Pu Let Hang cite pawl, laitai ah Nu Nem Niang cite pawl, tuate i sanggamnu Nu Niang Man Vung tawh na kinung in le Lam Za Vung, Vung Lian Cing a ta pen a nihna Hat Go Go Lian Pau, a zomah Hat Go Go Lian Thang, a zomah Lam Za Vung Vung Ngai Lian, a lina Hat Go Go Kap Mung, a tum pen Pu Vum Cin, tua Doctor Pau Ci Nen pa kitap, tua ka u Thang Kho Pau pen. Ka u Thang Kho Pau ci pen tu laitak UZO USA ah Vice President a sep laitak, tua tu laitak a sempa ci nuam ing ei. Tua mi hi nin, tua mi ka u Thang Kho Pau neu sen lai ci ve aw, sen mahmah lai. Tua mi a sen laitak nausua gimna kawm zi hi ven. Ka nu Niang Man Vung, ka nu vun ei nuasia, ei nuasia tah cianga ka pa la Lawaka sem i aw. Yangon pana Navy a tun, Navy pana Tonzang pana Lawaka a sep kia. Tua mi sung hi Mola om Pu Vum Cin Mang le Pi Ai Za Niang te tanu ka nu Man Khan Cing. Tua tawh na kinung kia in, tua sung panin kei a ta pen Thang Lam Tuang piang. Tua ka nei ah Vung Ngai Lun. Vung Ngai Lun nei ah Hau Khan Khai, Hau Khan Khai nei ah Go Sian Sang, tun Canada om i aw. Canada om Go Sian Sang, Hat Go, Go Sian Sang, Hat Go Sangpi ciang kitap lai. Tua zawh ciang Niang Huai Cing, tun Atlanta, Georgia, ka u Thang Kho Pau te tawh om ton. Kei zong nidang a om hingin kei pen Bosia nuampi tawh ka kiten cia Bosia City a na teng, Louisiana na teng suah hing ci. Tua mi teng ka tangthu a tomkim hi vanin. Tua na ka u Go Lian Pau, ka u Pi Pau i tapa Kham Vai Mang zong tun, tua na a pa Pau le a ni Tumte tawh, tua na a pu Asian te tawh Atlanta om ton uh hi ci thu tua mi ang gen nuam ing ei. Pu Zo Suan a kici tapo in ka dei khat a bang ei ci leh, tua kum za pawi kibawl, Pu Hang Kham tawh kibawl pen a kithangsia hi mang, koikoi min tawh bawl ta heh. Hi nan leh next generation te i mu ding tangthu man lopi pen ko a tute in ka pu tangthu, ka papa tangthu bang dia ka thei lo ding uh la. Na thei si uh le zong nei dawh ding uh, a tangthu a cianin a tom thei penin ei hau ei ci ve uh. Kei dei pen bang ei ci leh na laibu hawm masang un, hoihta in na hawm siang masang un tua tai tangthu man lo a na teng uh khel kia, na khel zaw ciang ve un hawm. Tua hi leh ko a tu tate le hi ta ven, tami laibu sim mawngmawng in tangthu man sim kha pan ding ahi cianga tua pen a hoih a ta. Pu Hat Go le Xavier Nang ni khat thu a Tonzang kongpi lui ah a kituiphum ton, Sia Pu Ku in a tuiphum ton tehteh, ni khat thu a tuiphum a bo hu. Tun na laibu sung na en kia, na laibu sungah nang bang gen? Xavier Nang tungtawnin Pu Hat Go le Hang Khamte in Pasian na mu hi na ci cianga, Xavier Nang in tung pana Hang Kham le ka pu pen zuaitu a nang koi dawh. Tua 1920 a kisimna pen ama 1919 a Piantit gam pana Kawlgam ang tun kuma Phaitu khua na tung suah, Phaitu khua na kituan in Pi Lam Za Vung dop mul be te tawh na be nu a lai hun a thei dinga. Tua banga min man thei than na dia na bawl pen mi that, mi gilote beh hi sia, zavom zakang cing a zuate beh hi sia, tangthu that na hi a, nang zong mi that ma tawh a kibang na hi hi ci thu na telsiam dingin tua pen dei. Khel thei lai hi leh na khel zaw ciangun hawm pan un ci tua mi ang theisah nuam ka hi. Lam Za Vung kim lai, Siam Za Vung na ci theina. Nang zong ni khat ni cianga Thawng Khan Sing pen Thawng Khua So hawpin kiat leh na tu na tate a lungkim dei mah. Tua cian Pu Hat Go, Xavier Nang tungtawna Pu Hat Go le Hang Kham naupang haw tel thei din tan lang ka ton tawh na kibahsah la. Ei mah. Tua haw tangthu man hi lo, Vial Nang le Hat Go a tangval lai gel a kituiphum hi ta bawk, Sia Pu Ku khut sung pana ni khat thu a kiphum. Tonzang kongpi lui ah, a tua kongpi lui a zong Xavier Nang tana tu le taten a lai a mang thei lo dia kiat tu dong ciang om lai. A man zong kei ban ka kep tua hi cin. Tangthu, mi tangthu khat at in na mansah kilkel a man 100% a man si leh tua mi na laibu tho sunga guang lo zaw ding. Tua leh nang na min sia lo zaw ding. Tua bang a bo hi. Tangthu man lo a sonphuate mi that ma hi. Damiate beh hi si hi. Zavom zakang zuate beh hi si hi. Tangthu that ahi ciang mi that ma a muh a kibang ahi hi. Tua pen khial nei sau le thei singin tua bangin mipilten na gen ngei. A lai khat in sim le. History is straightforward. It is free from being biased like you have, all praises for the loved ones, all curses on the enemies, no comment for fear of powerful or dangerous people, and no comment because you do not know the subject. A Kawl lai tawh sim bang, သမိုင်းမှတ်တမ်းတင်သူတွေဟာ ဘက်မလိုက်ရဘူး။ ချစ်လို့မြှောက်ပင့်ပြီးနေတာမျိုး မလုပ်ရဘူး။ မုန်းလို့ နှိမ့်ချကဲ့ရဲ့ခြင်း၊ ကြောက်လို့ ဖုံးကွယ်ပေးတာမျိုး မလုပ်ရဘူး။ မသိတာကို ဝန်မခံချင်လို့ ရေးတာမျိုး ဘယ်တော့မှ မလုပ်ရဘူး။ Tami thu kang sim cianga tua bangci ding e, na tangthu at uh, na laibu bawl uh tawh kuat tih lian le tami. Ia, tami tangthu lai at pa pen sim thei mahmah. Aman zong thuman a gen a ta. Okay. Tua i ci mah bangin next generation ten thuman a hoih ta, laibute hi ta le tangthute a mailam ah a kalsuan nading uh ah mantang ta a bawl thei nadingin, ang kalsuan thei nadingin nang le kei mawhpuak hi hi ci tami gen nuam ing e. Lungdam e.